Nyôndo ngu nyôr ker atô, ngula sôr wankwase a hen se se fa ga. Kpotsô a wan u ibumor. Hachu, aluer mo va er ishima i vihim ker, man m ver u vange ya ga, Gwaza. Shi nôngo pare iyol you ker akaa a lu a va wa tswam yô. Mene kwagh ne. Nenge, er usu va hen nahan. Usu va cica. Ngu u kpôkpô. Mba ngu u ya, mba ngu u. Mo ngu u kpôkpô. Nahan ga. Ese ve hen nahan. U mo u yemen ken ya. Mo ngu u kpôkpô. Usu ka Tim Kende. Wa doo. Usu ka Mere Sengena. Wa doo. Ka me ma za ri kondom ke ityô. Wa doo. Usu ka Mere Sengena. Wa doo. Ka me ma za ri doo mo. Wa doo. Ka me ma za ri. Kai. Nahan ga. Icam ka kwagh dedoo. Kai. So, akaa ya. A we je u ve kwagh, sember. I soo un ga. I soo un ga. Ma soo ne ga. Ka we. Mo u sha, m soo lômon a we. Ka na. We ma mo sha. Sha ci u nyi? U soo pe tumen di u we ke won. Man we u ra mough ka hana? Shi, ka nyi zon mo we? Sha ci u ior ve kaa er, cehen u Gwaza kaa a usu er kighir mo sha ikya sha, man usu kighir mo. We u soo u tumen di u mo ga, kwagh u soo u lamen la, lam u hen. U soo u hee iyol yô, u zua a mi di je. Mba i cii. One. Yô, ker atô. U fa or ne? M fa un ga. We ma m fa un o. Hegen yô, u fa un ga. U fa un ga cii. Kpa shighe u ka u gema u inya tugh we u ngule henen la yô, ka kpe u iyol henen kpe kpe. Mega, usu. Ka nyi u va huan mo a ker ne? Eh? U kaan mo mbu wan wou wa kwagh a ker a? Kaan a u me, de u henen u ne tugh. Nenge, ka tsô wou nahan. Tsô wou. Ma shiga. M ngu vinen a we o. M ngu vinen a we. Bee hijir ngi sha. We tôô iye ngu ne ne. Ka nyi kwagh u va huan mo a ker ne? Ka nyi ne? M huan we hua kwagh a ker ga. Kpa m kaan a u me, de u henen u ne tugh. Ka inya you ga. Ka tsô wou nahan. Ma bee hijir ngi sha. Bee sha, ka bee lu kwagh o. Iwash u tse ngi kenge mo kenge he. Tabe mo. Wan iwa, shi u yem ase nena? Wan iwa, tswa ki tswa li tswa. Ena ka ti he ga. Ter u ya bumo. Wa kpa shi u va yô ki bume ki ye. Nei, ter u, ter ya bumo. Va bumo. Itso mo ve cii. Wan ye la va, va numbe ne usu ga. Tem u lu uma, ma u lu kwagh na ga. Shi mo kpon u lu kwagh na ga. Aluer kwagh mo yô, de ka ter iti ga. Yange môm, de ter iti ga. M ôr u. Nenge, to ne ikyon, kpe nyi ne u wan ngun? Kai, ortwer m sugh. Ortwer m sugh. Kai, u nôngo a mo je, je yan kpa bee, ortwer m sugh. Wan u shi tsô ba ve ga. Yan m venda kwagh u mo we shi m venda ga. U hen we, u nôngon u mo iyol, u venda a venda yôôso shin u seer a seer? Ka m seer a seer yôôso yam. To, a lu ken so ken ior gberan se gbera. Ior han se han vough se yem ya. A lu m nan ga eren ior ve ciam. Ônov, a nindi a va? Ngô Gwaza. Gwaza yem a? Se za sha ya kpa se zua a Gwaza ga. A yem a na? M kure ere, m sha gba or wan wam. U va hen je, tso na sugh or kpa u sugh ga. M wude imo gang gang gang, ka nyi? Me sugh or me nyi? Hii zum u me kure kwagh wam vea Gwaza, ka hii shon u me hene hen a lu pe ma gba pe me sugh or ye. We ôngo u i yilan er Shagba ou ne. M vande ungwan kwagh wou. Kpa m Cir kwagh u bee zwa la. Cir kwagh u bee zwa la. Ka we. Kure nyian her a. U tse inja kura, kura ve, kura ve. Kesen ve ken iyol ne. We kpa yem ker. Yem ker. Aôndo u gba ve zwa. I ya wa maa. Ma i va, i fa ker a ya mere. Ongo. Ngô Gwaza, m ungwa mer, u ngu a wan gbenda u ka u yila Gwaza, vea va, hii shighe u ka a yem hen ijiir na i ka a yem vea or u nan fe sha won ga la. Nahan ga, yila un. Yila Gwaza a va hen hingôn. Shagba or wan wama, ka nyi Gwaza wan wama er we? Nyi ityôkyaa i Gwaza wan wama er u cii kpa se ker gbenda u u van a peen? Zamber a zamber wan wam Shagba or. Ngô Gwaza, mo m ngu a zayol vea we ga. Gwaza za kôr anmgbian u kiriki a gbidye, er un va agee hen tar ne cii yô. Nahan m va me ga, Gwaza zua kwagh vea or kwagh na. Nahan mo yô, yila Gwaza i kôr yila la a va hen. Gayô ga, me nande hanma or nan lu ken iyol ne. U ungwa ga, yila Gwaza. U Shagba or wan wam, zamber u cugh cugh, m ôr kwagh bia, bia di kpa se sôr. Ka angbenda shon la. Zamber u. Ka angbenda u kôr yila. Kpa shi mi. Tôô usu la. Nande, nande, nande ayol ne tsita. Shagba or wan wam. Zamber de nande iyol kera iyol ga. Mo yila di Gwaza i ka va hen a va ga. Shagba or wan wam. Zamber we cugh cugh kpa shi. Mo yô, m vande ôron na we. Zamber wan, zamber wan. M ngu a zayol vea we ga. Yila di Gwaza ga. Cugh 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 wan wam. Gba den tsô. Kwagh vihi kpa se sôr a sôr. Zamber. Nande ayol ne. Wan wam. Gwaza ooo! Gwaza wan wam ooo! Gwaza ooo! Nahan. Ôron! Ôron, aluer ngu van yô, wa iyol. Ka gbagi, ngô ngu yem mo. Mo m soo yem hen ya. Aya, ngô ngu yilan mo. Man tie yô, Jôtam ngu ungwa kwagh m ôr ne ga. Mo m soo yem hen ya. Zan ma ku mo môm ga. Ior mba ken mze iyol. Ungwa kwagh m ôr ga. Kpa pe me da wase ve, nam yem yem ya hegen. U hii ityough ki taver ve ga. Aluer we ior kwagh gba u we yô, mo m hemen kwagh gba u we ga. A lu kwagh a za ior a iyol, ka we me kôr yô. De taver mo ityough ga, u taver mo ityough wase u ga. Tile yô, una ngu ka ken ijime i ya wam, cighir sha gungu u ya wam. Taver iyol. Ityough yam gba jam. Mayange eren kwagh lu henen ne ga. Ka mgbojime wou je u lu keren ne. We wan nongo u lu tswa. Ka cii ga. Gbada! Shighe kuma ve, u kaan Loho. Loho bem. See the horn of souls of men.